បាទសួស្តីអ្នកនរទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដែរមកត្រឡប់ជួបមួយខ្ញុំទៀតបាទឈៀងសែនយ៉ាងថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំមកបង្រៀនអ្នកនរទាំងអស់គ្នាពីរបៀបបង្កើត skin Minecraft ខ្លួនឯងដូចជាskin នេះគេនេះយ៉ាដោយប្រើកម្មវិធីនេះបាទហើយយើងប្រើកម្មវិធីនេះគឺនៅលើ smartphone បាទនៅលើ iPad ឬនិយាយទៅពួក Apple ឬមិនស្រួល Android ក៏ធ្វើបានដែរបាទ ព្រួយមិនស្រួលក៏មានកម្មវិធីហ្នឹងដែរខ្ញុំអត់តាមប្រកាសដែរអ្នកនរគ្នាចង់ដឹងអ្នកនរគ្នាទៅឆែកមើលខ្លួនឯងបាទអូខេអ្នកហើយកម្មវិធីហ្នឹងហ្វ្រីបាទទៅដោនឡូតហើយព្រៀនធ្វើចាំខ្ញុំព្រៀនធ្វើនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងតោះអូខេចូលទៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងតោះអស់គ្នាបាទអូខេយើងចូលមកមើលដំបូងគឺវាចូលដល់ហូមផេកយើងអាចដោនឡូតស្គីនវានៅក្នុងហ្នឹងបានបាទហើយបើអ្នកនរគ្នាចង់បង្កើតស្គីនចូលទៅកន្លែង My Skin តោះមកជួយពាក្យ create a skin នោះនេះជា skin ខ្ញុំធ្វើតែមិញនេះបាទឥឡូវយើងមកចូល create skin ចូលឯកហៅ template skin ឯគេយ៉ាហើយគេសួរយើងយកคลาสสิกអឺ slim am យកដៃធំមួយដៃទូចចង់និយាយកាត់អូខេចូលយក ແຕ່ຍັງສະຫຼາຍບໍ່ຍົກບໍ່ເນາະຍັງຈະເລີຍຜ្នែកວີເອີຍຍາປານນັ້ນບາດແລ້ວຍັງຍໍສັກວີໃຫ້ຍໍສັກຍັງຈັ່ງມາປໍໃຫ້ຄໄມຕິດໃຫ້ປໍກຣີໂອເຄປໍຄໄມຍັງອາດເລີຍປໍບາດບາດໂອເຄປໍຄໄມນີ້ຄໄມແມ່ນໄດ້ຄໄມຈັ່ງເດດຍາຍາປໍວີຄໄມຕິດມາຍັງສະຫຼາຍປໍວີຄໄມ สวีอ่ะคิดถือแมปเจ๊คอติกเนี่ยคอติกเนี่ยกลายเป็นยังไงนี่ติ๊กไฮสวีดแบบนี้สวีผมเทคคอนเนี่ยสวีจังเนาะไอ้นี่สกินเนี่ยยอร์พอสกินเนี่ยดักเลยบ้างเราขอสกินโอเคย่อมเธอไปให้เรียนเรียนเตี้ยสมทบก่อนเนี่ยโอเคอะไรจะบานหมดละ ตามย่อมจะมาโจจับงวดมาดิโอเคสอบวิ่งสกองสกองปิดเท่าในรอบเนี่ยแต่อะไรเป็นอะไรเราเยอะมาเทิร์กอาเบียไปไหมอาเบียก็ยังโจจับปอบลุ้มได้ไหมโอเคเนี่ยรอบเนี่ยโจจับไหมเนี่ยรอบเนี่ยพัดเบียจะมาอย่าอันนี้ยังเทิร์กปีหมกเส้นมาตอนเทิร์กไปเขาอยู่ยังตอนเทิร์กเรียงไกลยังเทิร์กอย่างเรื่องนี้แท้เพราะว่าอย่ามาจำวิดีโอนั่งยืน ซีซองนี้จังแม่นายเด็กเล็กยังกูผมเคยมาโอเคอะไรบ้างได้ปะยืมแทนพอเวียติดตัวมาซ้อมอัดซ้อมไว้โอเคเนี่ยโอเคอะไรเนี่ยออกเนี่ยโจจะไปไม่ติดตามโจจะดักตัวผมจะซีซองเลยเนี่ยเราเนี่ยจังแม่ไอ้เจ็ดติดชุด ยังเวียจังดักไม้เกลือโอเคนี่ดักไม้เจ้าเมาเยอะดักจังบางปอกระแทกดักปอกระแทกกระดาษตีเวียนดึกชัวร์จังมาโอเคอันนี้จะบานตุ่มลงหมกเวียเยอะโอเคอะไรยังมาดูตูอันนี้ต่อตุ่มหงหมกเองโอเคไอ้ปิดกรอยไอ้ปิดกรอยมาแล้วยังยอปอกไม้สอดยังเหมือนยอปอกไม้เลยเยอะไม่ยังยอปอกไม้พัดเวียเฮีย
ok chúng phát đi ở trong vinh đi mỏ và tham ái cái đập máu yeah hỏi ai ai về mấy cái lũ yeah phát cái lũ trong nó đại về phẩm na mấy những lịch đấy đại về nhập đây tập đi chơi ok đây cái này nhận thật khó để những ai lúc bạn viên tôi ở cha thế, ấy chỉ bảo việc pi đã chưa nhé, học bò, châu mà nó dạng, skin đi máu, ép, dạng lại việc pi chỉ bảo, ok, bạch tại sao bé là không thông mà đau, bệnh đại có nghe trong lên mốt, trong lên mốt bạch mốt creeper ấy cái đấy các bạn đấy mà, đây là đó nghe chết thôi. Được cái thử mấy vậy. Ok, à lên nhóm dò bạc cho mắt cái đôi viết. À nick có ai nè. Dạ có ai. Dạ, nên có ai cho mắt. Logo với mắt thử rồi lôi tiếng mắt. Yeah, đã đi bị tóc chạy màu. Yeah, bạn logo mùi bà đá dương. Yeah. Yeah, nè, bạn logo mùi đây đây. Và, bây giờ phút mình, yeah. Mình khao với hình cầm ai tích. Yeah. Ok. Ok. Mình chẳng biết đây tập pin chua và đặc biệt chẳng mất hỏi à, lấy dân bàn phần năng thái dân mật thơ pin chùm hiên mới tiếp bà. Pin chùm hiên có sống khăn để bà cùng đi bà. Thời gian tích mau. Sọ pin nhầm đặc thơ mấy đặc vật xuống chẳng mất. Rồi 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 rồi. Sọ biết là những thơ chẳng pin này nào mở đôi tịch ok nhưng mà thơ tay vì tịch máu yeah. Ok khao máy nhóm thơ skin này nhóm thơ simple rồi nhạc đó nghe sửa mơ tới đã là tham bạch và nhạc đó nghe chắc lên cu và cái cu cái thơ tập luôn ấy là lối đó mà yeah anh ấy bị chết. Đừng mạnh ngắn nó bạn. Ok, cù gió đó. Thế em phải nạp tiền đá này nè. Ok, em thử cho. Rồi. Nó mấy giờ sọ tịch. Để tìm ở sọ ở. Vì là sọ ở. Dạ. Ok, thật đánh vì tỏ tiền. Nè đó ngay lên một bán mà vì tao nhóm anh bảy tí anh ai cũng lên đã sợ thời gian luôn nha. Ok khảo vía khảo việc máy khảo việc máy rồi cầm máy ừ khảo việc cầm máy mà chơi việc máy sợ tao ô ok khảo việc cầm máy mà chơi việc mà cầm máy ok một bán cái cây flat này nick không tàn được người nè. Chơi với máy vía xem khó yeah nơi bị lời nơi bị lời thọc ba vía mình tiêu mà này ok đặc biệt khó gặp máu những ai thơ một ban và thay mà trong vẹt cái của bạn trong thời mà ok những chơi châu lại hết anh ấy à tầm luôn được ba vía món cu vía này đó nghe trong thực cu sai với mấy cái ba lên những thơ ai sầm manh luôn. Ok, dừng màu bật chất. Và này bật chất bạc mấy nhỉ. Ok. Ok, dừng cù ở trong bẹt cái đá ti đài đằng máu. Yeah. Vậy dừng nhọt tía là. Ok. Ok, đặt sổ máu em. Ok. Nè. Ok, đặt mà trong hiền đi mới tiệm máu. Thế đứng nhau mảnh thơ đằng máu. Ai cũng cắn nhưng chắc quá thì chúng ta tìm tuổi đó. Tại khó ta. Ok. Anh cù ở đây cũng ăn tấm nghe phim bắt đầu vậy. Chẳng này, yeah. Ok, bỏ sò. Yeah. Ok, dừng chạy đón.
kư skin dương hói ở bản này kư mua. Ok, này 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 tiền này tiền. Này cái này đáy vào. Đáy này là top. Này cái bác cái này khúc chống chụp ấy mà bạn. Và nhà đó nghe toàn dồn thoáng ná. Comment nâng máu chăm nhóm ai dịp lại chui. Bạn này rõ nghe thầy này rõ nghe thầy thử bạc mấy bạn. Thế là cái sửa rồi bạn. Yeah. Lấy skin dương hói rồi. À lấy dương do tự tế việc. Lấy dương cho do export nâng từ Minecraft to Minecraft Pocket Edition bạn nè đó nghe miền PC ở MacBook cho tài nâng ta lấy dương Pocket dương nâng từ OK hai hai bạn OK mình to tiền check cho đó cho Minecraft hay dương cho màu cái profile cho màu cái bộ character này máu yeah từ máu check cho lại nâng hai check cho màu cái bộ mình đi chơi tớ máu check biển do own tớ máu import này do biển import này thái chu new skin và hai dân do à đôi dân import mấy dòng đặt nick máu bạn nick cứ hai bạn mấy dòng do đầy thùng nick nè cái skin dân cứ hai bạn ok lấy dân từ châu chạm mưa nè không kèm việc đo mưa skin dân dân thở cả việc cả đó ok tự flat châu dân ok create mong tay tay cho lươn mà tay dương chẳng mơ ok à lấy dương đặt à cái này profile mẹ này video này search so, back ấy cứ bị cao dương mà vừa cao dương mà dạ muốn nhầm tay thơ lại co tiếp dạ ok à lấy dương mà mơ bị một viên tích cho tay cái này trong từ bạn ní cứ dân vừa skin dân hói qua lần xưa ok ở nghề của ba dân miền cắt kẹt đi bạn cái mưa mà dân cái lôi rồi dạ yeah. Cứ giờ video bên anh video ngày đang miền tập bên anh ngày vợ với anh nhầm mặt cho thơ dữ quá nhầm thơ ở sầm manh bóng phốt món bài và nhạc đó nha miền cầm nát người này tất cả thưa ai xa chứ nhóm mà thưa ai đây kẻ mình nỉa ca mình ấy bẹ ấy lôi màu thưa đại phương đây ấy cậu bán đây bà lỡ nè đó kia đây bà nè bà cài cụ nhóm mà sơ bà cài cụ sơ bà cài phát chân nhóm thơ sẵn mạnh một phút bà ok sống thầm thà video này chùi đó nè đó nghe để cho chân lên Minecraft bà nè đó nghe cho chân video bài chân chân trong này nhóm mình riêng nè đó nghe ở bây đây nhóm chết cứ nè đó nghe còn tại comment đó video mà trong này nhóm riêng bị ấy cứ nhầm mơ comment là cái đó nhầm ai nâng thử video bị nâng ban bà ok chúc nghe nơi video cái bạn bye.